Rohingya dec monot rai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no. Bismillahirrahmanirrahim. All Rohingya Media Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya maa boin bái ókkol, añára duniyar kuna kuna zeçé zeçé así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore bála rakók, aram rakók, inshallah, biiznillah. Allah hañsé dua gorí mor bái. Yar baade yián tó ekkán 3 minit 25 sekend ekkán RFA Media Borma zubanor hóbor. Onorare baiththá gorí hotá buzái di, muhim hóbor hísabe, fura Rohingyattu zana forer de, fúna forer hísabe, halotoré buzíbolla buli añí onorare baiththá gorí hotá buzái di. Goto hailla 19 tarikor din de asé Bangladecor Koksbazar elakar maze 34 foijjonto kempor maze Rohingya refugee ókkol tara nizor decót zaibolla buli hortal goijjé de, ére de asé háttán demand raikké, háttán demand raikké de, ére de asé, hokkán añí onorare hoi fúnai, ítara de asé nizor decór maze de asé zai fare fán, nizor decór maze zaibolla, zai fare fán de asé Bormaye rasta gorí diya foribó, duniyaittú de rasta gorí diya foribó. Yar baade decór bútore zaiyóre de asé, ítara de asé ziyán kúñi asé, solafira gorí fare fán. Yar baade ítarare endilla safety diya foribó, R2P re de asé Arkanor maze goilté diya foribó, endilla media ókkolore de asé azadir sáñte goilté diya foribó, ar IDP kempor maze ziín de asé Rohingya ókkolore bon gorí raikké, IDP kemp bon gorí fela foribó, ítara de asé azadir sáñte goilté diya foribó. Ar de asé añára ei Rohingya ókkolore wafes loi zaiyóre de asé, añára oinno oinno koumor dhoilla de asé solafira gorí fari fán, añárar endilla halot gorí diya foribó. Añárar farat, añárar nizor gór nizore diya foribó. Hári loi de sompotti ókkol de asé, hári loi añárare wafes diya foribó. Iín de asé añárare duniyaittú gorí diya foribó, hoi de asé ítara háttán demand raikké. Yián clear gorí ére hoi diye. Ze cúndor hotá hoiyé Rohingya refugee ókkole. Yar baade Bormar torfóttu de asé goto 7 tarikor din, Junor 7 tarikor din Naypyidaw maze de asé ítara faisala goijjé, Rohingya ókkolore kenkí loi zaibo de yián ítara ére faisala gorí baade Bangladecor loiyóre de asé aiyóre, Bangladec de Borma loiyóre tara Junor 14 tarikor din aiyóre meeting goijjé de ére bóle Rohingya refugee ókkol wafes loi zaibolla tara de asé meeting goijjé de héçe. Hóbor yiánore de asé Bangladecor Foreign Minister Abdul Momin de asé yiánore de asé istikbal goijjé, Rohingya refugee ókkol loi zaibo de yiánor maze istikbal goríyore Borma loi Bangladec loi refugee wafes loi zaibar babote hotábattá hoiyé de ére de asé, yar age Bangladece hoódde yar age Rohingya refugee torfóttu decór bútore zaibolla buli Bormar hoó mozin Bangladece lesti goríyore wafes di felaibólla buli 8,30,000 de asé maincóre lesti diye wafes zaibolla. Bormare lesti diye de Bangladece, yar agor hotá yián eçé ainné. 8,30,000 maincóre de asé lesti diye de héttu, Bangladece lesti diye de héttu Bormaye sirif kobul goijjé de eçé 58,000. 8,30,000 maincóre lesti diye de héttu Bangladece, Bormaye kobul goijjé de 58,000 maincóre sirif kobul goijjé. Bái, buzó fán abbar hoór, yar age Bangladece 8,30,000 maincór lesti diye Rohingya ókkolor, zaibolla decór bútore Bormare, héttu Bormaye kobul goijjé de 58,000. Ó mor báiyain, ó Rohingya ókkol, maa boinain, baf báiyain ókkol, hotán gom gorí fúno onora. 8 lak dóro bere 30,000 rakó. 8 lak maincóttu zodi Bormaye bana 58,000 ore kobul goijjé hoilé aró hodún manúic kobul no goré. Tóile Borma zodi Rohingyare añára wafes loi zaiyum buli hoilé yó, Rohingya zaito sailé yó, dimandor hotá dure. Dimand raké de ín dóra foribó, añárattu dimand raká foribó. Lekin dimand rakíyore, dimandor hotá dure, ende añára zaiyum buli hoilé de Bormaye Rohingyare no nibo. No nibo de yián ebbe clear, yián to sóna yián. 8,30,000 maincóttu bana 58,000 ore kobul goijjé, ar unore kobul no goré. Endilla óile, tóile Rohingya Bangladecor maze hodún asé, 15 lak foijjonto asé, tokriban. Tóile motto hodún maincóre kobul goríbo, ar hodún maincóre kobul no goríbo só. Tóile añára decór bútore zaiyum boi, añára e dimand yián raikki, ín hoóiyore de faida no óibo, añárattu hoó forer. Duniyai zana forer, zanai de, lekin Bormaye honó dino Rohingyare wafes no dibo. Hókumot, military hókumot táile honó dino Rohingya ókkolore wafes no dibo, in hodin duniyar mottú pressure ottu basibálla, ítara hodin drama gorédde, in hodin mani cóitoinna plan loiyé de. Ére bútore añára decór bútore ondilla dhoilla bodoilla mastor añzi giyói, iya, musolman ókkole goijjé de ham in, en hoiré hondilla hondilla zate plan ókkol ítara gorér, in bekkún Rohingyare no dibálla gorédde, in hono juta muta, mani ítara aijja aijjar bútore ziyán mastor ni ókkolore dóri ni mastor, duwa mastorore dóri ni en hodde ni, in asé cóitoinna planor bútore ítara. Tóile añí ahérotte hotá yián hoiyúm de, Rohingya ókkolottu asé gom gorí buzón sá bazi ókkol. Añára zaibi óilla hoiyóre demand dóri ere asé, añára duniyar mottú fustar dóri dóri, benar dóri dóri guzori tása. Bormaye hono dino no nibo. In nibo hoiyóre uggúa, mani cóitoinna uggúa plan loi dite, pressure ottu basibálla. Rohingyare genocide goijjé de hoiyóre elan gorí goijjé de yiántu, Bormattu fet kuñri dóijje. Aró yiánor maze de asé, Turkiye de asé, declare diyóre hoiyé de hondilla, 20 zon mujrim ókkolore de asé, Min Aung Hlaing ottú 20 zon mujrimore añára kanunor mukámukí goijjum, action loiyum. En hoiyé de yiántu, Bormaye de asé, thénge no añçer, ehón añçuye añçer de, buijjó né? Tóile ére maze aró refugee camp ottu de asé, hórtal gorí refugee ókkol añára zaiyum boi demand or sáte ítara. Háñttan háñttan demand rakí de asé, ítara zaibi óilla buli hórtal gorér. Hé, in de asé dekíyore Bormaye, ítara Rohingyare añí wafes ni zaiyum boi, en hoiyóre Bangladec boitók boiccí de. Halke yar age tuáñre plan banai félaiye. 7 tarikor din de asé, Naypyidaw maze boitók boiccí de, ére de asé, Arkanor de asé, ziba Piyale ne acá thaye uinji accíl, ma tette kain hoódde híba yó, óite loi aró dui zon de asé uggúa wazir, Arkanor zimmadar ítarar dóilla meeting goijjé, fas gorí félai de, Rohingyare refugee ókkolore zoldi gorí bar gorai. Bar gorai mottor fouran ítara de asé NVC card dórar don. Yar baade Bangali hoiyóre de asé ítara kobul goríba de, zaton na Bangali diba de. Yián faisala age 7 tarikor din gorí félai Naypyidaw maze. Yar baade aiyóre de asé Bangladecor maze 14 tarikor din meeting goijjé de. 14 tarikor din meeting goijjé de, Rohingya refugee loi zaibálla hoi yián ore de asé Bangladecor foreign minister Abdul Momin sábe yián ore istekbal goijjé hoór. Istekbal goijjé de hásá, yar age 8,30,000 maincór list dil de Bangladece. Héttu 58,000 maincóre kobul goijjé Bormaye. Tóile Borma in nibolla gorédde né, gom gorí buzí faro bazi ókkol, añára demand raká foré, añára to rakí di. Lekin zaibi óile añára guzorleyó, hono duniyaiye de asé Bormare fiça sára, mara sára, in gosái no faribó, ítara hórkol loiyóre só onora. Ar nileyó, 8,30,000 maincóre list diyé de, tui zodi 58,000 maincóre kobul goijjé hoilé, híinoreyó nibo de hoótte, háftar maze 300, 150. Héen gorí nizailé, ho bosór laibo só. Tóile edún maincóre ítara, íte ho bosór laibo nite. Manúic inor to aró baribó. Mane foincán beci óibo, dekór, bosóror bútore 1,20,000 no hodún fuain Rohingyattu. Tóile manúic inore íte gosíbo né? Genocide goijjé de hotá yián loi, Rohingya ókkole sargi sargi biya goi fare, ítara musolman. Ítarattu asé, añára oinno koumottu asé, bosóror maze uggúa óile, añárattu uggúa biya gorí di. Uggúa óile ítarattu asé, bosóror maze sairgúa. Tóile ítara age zaire añárar Buddhistor dórmo asé hótom gorí dibo, añárar decó hári loi félaibo. Hotá yiánor uore Rohingyare genocide goijjé de. Buijjó né? Tóile aijja kempor maze aiyóre de bosóror bútore de asé 1,20,000 fuain Rohingyattu en hoilé, ela duniyar maze onora fúinno, Bangladecor torfóttu elan goijjé hotá yián. Tóile íte e Rohingyare aníbo né? Edún manúic 8,30,000 maincóre list di de, tui de asé bana 58,000 maincóre de asé kobul goijjé en hoilé, ó bazi ókkol, íte Rohingyare nibo de yián biccác lage né? Hono dino no nibo. Añára guzori faijjum. Duniyar kanun mote asé, añárattu fustar dóri, benar dóri de asé, añára zaiyum goi. Demand rakí añára hortal gorí faijjum, lekin Bormaye hono dino no nibo. In bekkún saiyóre buzíyore, in buzaibar mor ekkán moksod asé, fura Rohingyare hoiddé, Rohingya maa boin baf bái ókkol. Zarattu Arkanor hók lager, zara Arkanor zobinolla fet gorer, zara din Islam, din Islam dórmore de asé, Arkanor zobinor uore zaiyóre de asé, ar bar tuton goríbolla zarattu mone hoór, zara dil rakó, añí ítaralloi mukateb. Bazi ókkol, onorattu ki gora foribo de zinis yián só, duniyaiye honodin mari dóri loi dibo, hoddé yián ói no fare. In onora cúru goillé ítara yiánor maze bol dile dit fare de. Buijjó né? Ebbare Rohingya hotát hoidde añí oinno hono zubanor word no hoóir. Nize baze hono kessú goillé yiánor maze asé duniyaiye bol dibo de, kiyólla Rohingyare genocide goijjé de kom de tolla. Terrorist no hoibo. Terrorist honodino no hoibo. Buijjó né? Ekkene gorí bar mikká só. Libiyar mamela só. Endilla Suriyar mamela só. Afganistanor mamela só. Oinno oinno bar mikká só. Hás gorí Libiyar mamela só. Ítara decór koum diyóre de asé, Gaddafire de asé decóttu át duwai de. Allah izzot nosib goró. Tol tokta ulot giyé de, kiriyar ere oinno koum no gole, ítara hawai hamala goijjé de sirif. Decór bútoror koum diyóre, Libiyar de asé hótom gorí félaiye de, Gazzafi sábore, Allah yarhamhu. Buijjó né bái? Bái, ain, híndilla, ere hono ar tufi góliyore, mariyore, Rohingyare zomin loi dibo, yián honodin ói no fare. Ín nizottú gorá foribó, nize zodi goríle, ítara yián maze modot gorí gorí fare, endilla ói fare, añí goríbar no hoóir. Toi onora Rohingya ókkolottú ki gorá foribó de zinis yián nize bazar fáisala gorá fare, ókkole uite gorí dibo, uite loi dibo, uite en goríbo hoódde hín de asé, beci duror mamala. Bormar harkot tuáñra ehón so Bormai nibo hoódde, honodinó no nibo. Te yián añí clear goríbolla buli ekkán koumore de asé message hísabe hotá bazi ókkol baki onora buzí faro. Bade beci deri óite ekkán hotá de asé monor maze guredde, añí no hoi no hoi táikki. Ehón no hoi rat táine fare, hámaká nizor koumor muúntu de asé hoó forar hotá, halotor uore eriya mojbur ói giyé hámaká hoó fore. Rohingya koumottú de asé organization party ókkol decóre de asé siyasi adde moidaniye decóre hók loibolla, azad goríbolla, bout dhoilla bout dhoilla party ókkol asé. Hín de asé uggwá legal party no, bekkún illegal party, monmani party banai de party. Hín nize baze Rohingya ókkole ze partyr tonzimor sodor híba ida asé mon mozin de asé banai diba. Sodor uore asé endilla tonzim. Hín uggwá legal party no. Legal party de uggwá honnúa ibá hoibar né, OIC torfóttu zibá Rohingyare ARU hoi banai diye ibá. ARU ibá óilde Rohingyalla legal party. 57 doula, musolman doulaye kucíc goríyore de asé, ei Rohingya torfóttu de asé, Rohingya uggwá mozlum koum hísabe, ARU hoiyore de asé, Rohingyar kessú murubbi ókkol dehór ere aijja ARU bonite aijja ho bosór óiye. Dhaktor Okaddi sáb de asé ibar sodor accíl. Duniyaittú fúrai giyé, Allaye ibar, Allah yarhamhu, Allaye ibar jonnot nosib gorouk, zeddúr goijjé goijjé Allaye dekké. Añára bura bála no hoiyum, iba mori giyé duniyaittú, Allaye ibar jonnot nosib gorouk. Iba uggwá koumor murubbi hísabe. Toi ARU hoódde tonzim híba de asé Rohingyalla buli legal uggwá tonzim. Duniyai uggwá mani loi de endilla tonzim. Rohingyar uore endilla bura halot soledde ere, endilla woktór maze ARU ttú nizor koumolla buliyore ki awaz diya foitto? Ki hoó foitto? Koumore hondilla message di fara foitto ítarar torfóttu, ARU torfóttu hás gorí. Kiyólla ibá legal party hísabe. Ítarattú hondilla mani hoó foitto, ki message diya foitto koumore? Ba ze hono onora insáf gorí hotá no hoó. Aijjó foijjonto ARU torfóttu Rohingya refugee ókkolor babote Rohingya kempor maze de asé, hortal ókkol gorer, decór bútore de asé, dhoilla bodhoilla de asé, plan ókkol tará party gorí de asé, Rohingyare abbaro genocide goríbolla buli dehór onora plan ókkol gorer, Moge hás gorí, Bormaye. Inor babote ARU torfóttu de ekkán message aijjó no fúni. Koumolla ekkán bála de endilla torika. Koumor dilot tosolli de endilla ekkán message koumore diye de aijjó no dekí. Ítarar gorer dekí. Goto hailla no fúro diyan tinan clip fúni de hín de asé. Ere duizon ekzone hotá hoódde, kempor maze de asé hortal goríbar babote hoódde ítara 5 bosór bande asé Rohingya ókkole de asé, mehénnot de asé borbad zaibar ottó óiye, hoódde demand sára hoódde giya goittó hoór, hortal goittó hoór, yiánor babote awaz tuló na. En hoiyóre diyan ekkán awaz fúinni, hín de asé hono juwab, hono result ítara no neele, zeén awaz tulíl ítara juwab, zara sodor asé ítara no de, hín no fúni aijjó. Tóile bazi ókkol, e Rohingyar ARU hoódde party, íbaye de asé Rohingyalla ham hoddúr goijjé, hoilé fusár goillé beci goijjé hoó, lekin goijjé de kessú no dekír, ekkán dekír. Yián no óde óde hás gorí, ziyán de asé Rohingyar mamala yián de asé ICJ court or maze tuli diye, ere beci beci thiañ ókkol hóros óiye, hín de asé hás gorí e dec yián añára ziyán táki, e decor hókumote, e decor cábe, e decor hókumote, e de asé kucíc goríyore duniyare hátot loiyore thiañ hín diya baiyore OIC di mamala yián goijjé de. Yián be añára bála goijjé dekír de, yiánor maze ARU r de asé kessú mani ere mehénnot asé, dekír de, yián zeddúr dekír, eddúr dekír. Yiánor maze cúkuriya adai gorí, fura Rohingya cúkuriya adai gora foribó. Rohingyar mamala yián de asé, OIC zoriya, ICC duniyar court or muúntu uiththé, ICJ maze uiththé, duniyar dhoóñr court or maze uiththé de. Ítarar zoriya uiththé de, hás gorí ere de asé Saudi Arob beci beci modot ókkol goijjé. Allaye e decor hókumotor óite, cábor óite, Allaye more fán dec yiánore Allaye hefazot gorouk. Ítarar hókumotor te Allaye hefazot gorouk. Beci beci dua ókkol goriba, hás gorí Saudi Arob olla bazi ókkol. Tóile ín bekkún mehénnot ítara goijjé de. Héçe kessú Rohingyar ARU r de asé mehénnot táile táit fare. Kiyólla Dhaktor Okaddi sáb, ham íbaye moribar age de asé kessú gold medal told medal íbare diye de. Gori gomai nize bazi geilam dekí, ín íbaye eçe ani deháiye. Tóile yián ekkán dekír de, baki ehón zin bura halot ókkol soler Rohingya uore, hás gorí kempor maze Rohingya refugee ókkol aijja 5 bosór. Ítarar babote, adde decor bútore 6 lak foijjonto táki de ítarar babote honó ekkán bála message, Bála hotá, honókkan mocwara. ARU torfóttu aijjó foijjonto diyé de no fúni bazi ókkol, kiyólla ó murubbi ókkol, onora hoçé giyó goi, ARU me ham goródde, ARU parliament member ókkol, onora hoçé giyó goi bana, onora sidde giyó goi táibolla, onorar gór komiti banaiyóre, ARU de asé, fura koumor de asé, ekkán sera goré, onora nizor góror serak banaiyóre boi táile óibo né, ham óibo né bazi ókkol? Añí ARU murubbi ókkol loi ere mokátib bazi ókkol, onorar torfóttu aijjó ekkán honókkan mesej koumolla fúna no za. Onorattú endilla ekkán mani kanun bana foitto de, fura koumolla ekkán bajet onora banai faitta. Kiyólla onora legal party, ARU ibá legal party. Ar fura koumolla buli onora ekkán basi parliament hoiyóre de asé ekkán mojlis cura hoi onora banai faitta. Ekkán office ó banai faitta. Hámica de asé, ettú office ottu de asé koumolla buli ekkán abas dibolla ekkán speaker banai faitta. Onora saita buli, iín onorattú gorón accíl. Aijjó foijjonto onora no goró. Yiánor maze añí beci hoile beci afsus, wallahil azim. Onora gail didde no. Onora gail didde no. Lekin onora ziín gorí táikko, gorí roiyó. ARU hoóde tonzim híbar asé, fura Rohingyar uggwá tonzim, onora nizor góror tonzim banai táikko. Yián beci dhoóñr golot. E okto ibár maze onorar torfóttu abas diya foitto. Komse kom refugee ókkolore, fura duniyar maze asé de musolman, e Rohingya ókkolore, onorattú abas di fara foitto. Ibár maze endilla gorá foribó, endilla gorá foribó, endilla hoi fara foitto. Zendilla Saudi Arab maze de asé, añárar de asé, Jaliyar torfóttu, Allah taala mozid toufik douk, zendilla óibou goi, ziyáno Jaliyar torfóttu uggwá speaker raikké, íba de asé, hókum ziyán anti botul ame yíanore de asé, amor yíanore koum foijjonto foóñsai di. Yián beci cúkuriya, Allah mozid onorar toufik douk, hás gorí Saudi Arab maze. Buijjó né? Héndilla ARU torfóttu yó fura duniyar maze asé de musolman hínore, Rohingya hínore, ar hás gorí refugee ókkol ziín de asé, refugee kemor maze de asé, dóilla bodóilla kotá lagotil gorér, hórkot ókkol gorér, golot hórkot ókkol gorér. Iínore rukibálla Bangladecor hókumot loi miyaiyóre, onorattú de asé hono kessú gorí fara foitto. Ar decór bútore ziín sólak foijjonto aigiyé goi, hínore din bor din zulum hondilla hondilla zulum gorér. Iínore rukibálla buli onora duniyar hátot loiyóre de asé kessú ekkán gorí faitta, ar kessú goijjó de yián koumore de asé mesej diyóre zana foitto zen tará tosolli ó. E ziníc ín onora no do bazi ókkol. Onora buzá hondilla yián hoi no fari, lekin onora ziín goró añára dekítte golot, beci dhoóñr golot. Onorattú hoi fara foitto koumore, onore koumore tosolli di fara foitto okto ibár maze. Koum ehón bara beman doriyar maze bácer. Onora asó sókunor maze, onorattú zimmadari ziyán loiyó, yíanore furafuri ere adai gorí fara foitto. Lekin onora no gorór bazi ókkol. Iín onora beci dhoóñr golotor maze asó, muúmikká endilla golti maze táile koum de asé duniyaittú háñsi zaibói goi, miti zaibói goi. British ókkole ze plan loiyé dekór onora, yián yián plan ziín loiyé decór bútore, uggwá no raibóu. Ítalla hoóidde bazi ókkol ziín ARU maze ham gorór, ARU uggwá legal party hísabe, onorattú ekkán legal ham goríbolla hámica, koumore asé bála bála mesej ókkol, koumor dile tosolli fade endilla mesej ókkol dibolla, de asé onorattú uggwá mani mojlis cura hoiyóre de asé uggwá parliament ó, koumolla buli banai fara foribó, muúmikká de hín goríbolla, mor torfóttu no, mui uggwá Rohingya hísabe hoómot de, fura koumor torfóttu aros yián. Onora ARU re nizor górgua komiti banaiyóre de asé góror maze gúm táikko, onora nizor zendilla zimmadari loiyó, zimmadari hín adai goró hoómot. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.